Nyob zoo na tsoom me phooj ywg sawv daws, ua ke nrog peb yuav mus saib av na, peb mus saib av ua teb ntoo yas na hnub no na. Peb twb noj tshais tag lawm ces peb yuav mus saib teb ntoo yas, yuav mus saib av mus cog teb ntoo yas na. Puag pem tej roob siab siab na, ua ke seb kuv coj nej mus ncig tej peb tej teb thiab zoo cas. Peb tab tom noj na, noj nqaij nas nqaij noog na. Cov no ces nqaij nas ncuav, nqaij nas txheeb teb. Cim no lawv vais plab los lawv tshaib plab mas lawv ntsaws thooj mov loj tiag tiag cim no. Qab kawg li os, nrog peb noj na, twg nyob qhov twg tuaj tuaj nrog peb noj. Li ntawd xwb na, nyob zoo nej, mam sib ntsib dua na. Tus niam hluas tab tom tuav tuav cov kua txob nim no tsis tsawb liab na. Peb tuaj puag pem no mas qab kawg li, cov txiv tsawb pob liab. Phauj Xis tab tom, Phauj Xis tab tom ci ci cov ntses na, cov ntses no ces nag hmo txiv nplooj pais cuab na, mus tua nram hav dej na. Peb lub txaj chaw pw ces zoo no na. Peb cub lawm cov mov nplaum os. Cub cov mov nplaum peb tuaj, peb ev tsu tuaj cub tib si na, mov nplaum os. Mov nplaum tag kis no ntsw nqaij nas pliag peb cia li nrog peb noj nqaij nas. Peb tuaj saib cov av na, cov roob cov hav tim no, cov tias peb yuav yuav na. Lub laj roob puag tim no ces los rau sab no, los rau puag tim no txog lub roob puag tim no na. Cov peb tias peb yuav na. No ces yog cov tawv tsaug no, muab ci tau daj rhuv no na. Qab tiag tiag li lawm. Muab khwb rau, ces kuv tseem hau ib co rau hauv no na. Hau ib co rau hauv lub lauj kaub no. Peb tuaj ces peb yuav pais tsev, peb twb tuaj tau pw tau ob hmo no, ces tus dab laug muab lub tsheb no rov qab xa peb mus tsev, tuaj noj nqaij nas, noj nqaij tsaug, tuaj saib teb ces wb tsis laib teb ces wb pais. Pais peb tom no, yog peb pais tsev ces ua ke nrog peb pais tsev na, es nyob zoo nej na cov me phooj ywg. Ib co mas cav laj cav tsis sib haum li. Ib yam li lawv yuav pais ib co yuav mus tsev, ib co yuav nyob, ib co tseem rov qab mus saib teb dua thiab li no no mas.